Di pagi-pagi yang masih berembun, aku mengenal dunia dari genggaman tanganmu. Ya, tangan kasar yang penuh luka, namun selalu paling lembut saat menyentuh kepalaku. Kau adalah lelaki yang tak pandai berkata manis, namun peluhmu adalah bahasa cinta yang setiap hari jatuh ke bumi demi memastikan dapur tetap berasap dan anak-anakmu tetap bisa bermimpi. Aku ingat langkahmu pulang saat senja, baju lusuhmu basah oleh lelah, wajahmu dipenuhi debu perjalanan, namun matamu tetap mencari kami dengan senyum yang tak pernah meminta balas. Ayah, kau adalah pohon tua di halaman rumah, berdiri kokoh menahan panas dan hujan, meski diam-diam akarmu retak karena terlalu lama memikul beban. Aku tak pernah benar-benar tahu betapa berat hidup yang kau telan dalam diam. Kau sembunyikan letihmu di balik tawa, kau lipat dukamu di dalam doa malam agar kami tak ikut menangis. Lalu waktu berjalan terlalu cepat. Rambutmu yang dulu hitam mulai diputihkan usia. Punggungmu yang dulu tegak perlahan dibungkukkan dunia. Dan untuk pertama kalinya aku sadar, pahlawanku ternyata bisa menua, bentengku ternyata bisa rapuh. Lelaki yang dulu kuanggap tak terkalahkan ternyata juga sedang dikejar waktu. Aku masih ingat hari-hari saat napasmu mulai berat, saat langkahmu tak lagi sejauh dulu, saat tubuhmu perlahan menyerah pada sakit yang diam-diam menggerogoti. Namun bahkan dalam lemahnya kau masih bertanya, sudah makan? Jaga diri baik-baik. Seolah tubuhmu boleh hancur asal anak-anakmu tetap utuh. Hingga tibalah hari yang paling ingin ku hapus dari takdir. Hari ketika rumah mendadak sunyi, hari ketika namamu dipanggil langit dan bumi merampas peluk terakhirku. Ayah, dunia tak memberi aba-aba bahwa pelukan itu adalah yang terakhir. Tak ada yang memberitahuku bahwa suara beratmu akan menjadi kenangan, bahwa nasihatmu tinggal gema dalam kepala. Kini kursimu kosong di sudut rumah, gelasmu tak lagi terisi, sendalmu tak lagi berpindah tempat, dan pintu depan tak pernah lagi berbunyi. Oleh langkah pulangmu, rumah ini masih berdiri, tapi tak lagi terasa sama, karena ternyata yang membuat rumah menjadi rumah adalah keberadaanmu. Aku merindukanmu dalam hal-hal paling sederhana. Saat melihat lelaki seusiamu di jalan, saat mendengar tawa yang mirip suaramu, saat ingin bercerita namun sadar tak ada lagi yang menunggu. Ayah, aku sering pura-pura kuat di depan dunia, namun diam-diam runtuh setiap malam. Ketika rindu datang tanpa permisi, masih banyak hal yang belum sempat kukatakan padamu, tentang betapa aku bangga memilikimu, tentang betapa aku mencintaimu, meski jarang mengucapkannya. Maaf,
Jika dulu aku sering membantahmu, jika pernah membuat hatimu kecewa, jika tak cukup sering memelukmu sebelum Tuhan memanggilmu pulang, kini aku hanya bisa menyebut namamu dalam doa yang bergetar, menitipkan rindu pada langit malam, berharap angin membawa setiap kata yang tak sempat terucap. Ayah, jika surga punya jendela, lihatlah aku dari sana. Anakmu masih berjuang menjadi seseorang yang bisa kau banggakan. Aku akan hidup, membawa segala ajaranmu dalam darah, membawa namamu dalam langkah, membawa cintamu dalam setiap doa. Dan sampai hari waktu mempertemukan kita kembali, biarkan aku merindukanmu dengan cara paling sunyi, menyebutmu dalam tiap sujud, dan menangis diam-diam setelahnya. Selamat beristirahat, Ayah. Dan laki pertama yang kucintai, pahlawan tanpa jubahku, rumah yang kini tinggal kenangan. Meski jasadmu telah berbaring dalam tanah, cintamu tetap hidup di dada anak-anakmu. Dan percayalah, tidak ada satu hari pun di mana namamu benar-benar pergi, karena ayah sepertimu tak pernah benar-benar mati. Ia hanya berpindah dari pelukan dunia ke dalam hati yang akan merindukannya selamanya.